Yesuusi ninke ledo noona, ninkera olamannona. Horo waajjitinoonte manna, illenke halaalehona. Konnira galata gordu Maganira, coyisi wo'munkura. Yesuusi ninke ledo noona, ninkera olamannona. Horo waajjitinoonte manna, illenke halaalehona. Konnira galata gordu Maganira, coyisi wo'munkura. Mootichu baxantino roduuwi, amuwu, annuwu hiitto keeshshitinni anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Mootichu eltoyi Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxalloyi konni daninni Maganu qaale xiinxallinanna Maganu kaa'lannanke seeda yanna sayinsa hee'noommo. Maganu eltoyi techo ontikki xiinxallonke ha'ne shinqa hee'noommo yaate. Qaaggina ikkiro sa'u lamalarano qummi assinoommo'nena techo xiinxallonke birxichi yaannohu violating the spirit of the law ወይም የህጉን መንፈስ መተላለፍ ሲዳሙ አፊኒኖ hajajote hedo hajajo yaa hasidhinota sa'a yaanno birxichinni Maganu qaale Paaster Beyyene Baraasiyu ledo xiinxallineemmoha ikkanno. Mootichu addi asse kaa'lay noonke sa'u xiinxallonke roduu Hassabu Hanqamohu ledo assanke qaagginay techo Paaster Beyyene ledo assineemmoha ikkanno. Maganu fajjo ikkiro wolootu roduuwino tenne xiinxallonkera karsantaonke yine ammanneemmo. Miteekke interneetete kaayyo heedhu'neronna tenne giddo ninke ledo Maganu qaale soqqamate hedo noo'nero qummi assitininkero Maganu fajjiro ki'ne ledono baalunku ledo xiinxallate hendeemmo. Albano assineemmonte gede techono Maganu qaale Paaster Beyyene ledo Maganu addi asse kaa'laonke gede huucci'ne xiinxallineemmoha ikkawo baalunku huucci'na. Qullaawa Magano, galatunna ayirrinyu, guweenyu ate Maganinkera ikko. Danchurichi baalu buqqisaahu atewiinniiti. Kunni ka'nohunni Mooticha'ya, ati agarte allaalte hasiisaankere baala assitanni techo geeshsha iillishoottonke, galatami. Umbeemmote kayisattonkehu ateeti, xiwammeemmote hursattonkehu ateeti. Hudi'nummoro itisattonkehu ateeti, daafurrummoro kaajjishattonkehu ateeti. Eanke fulanke baala atenniiti. Inteemmo sagale atewii daggawo, foolleemmo fooli atewii daanno. Ninketi heeshshonke ate aana uurritinote. Ati noottokkiha, ati hoogoottoro heeshsho ninkera tunsichuyite, callimmayite, ba'anni. Galatami Mooticha'ya, Anna'ya ati ninke ledo nootto daafira. Mulenke uurrite. Daafurreemmote kaajjishshayi, hexxo murreemmote. Jawaatte tayi techo geeshsha iillishoottonke daafira galattineemmohe. Xaano tenne xiinxallo atera sayinse uyineemmo. Qullaawu Ayyaanikki ninke ledo ikkanno gede, qaalikki tattiro leellishaanke gede, ayyaanaame ille fananke gede huucci'neemmo. Qaalikki maaluyi namundeete diborreessamino. Qaalikki borreessaminohu ate ayyaaninni. Tiro xa tenne saate oosokkira kulate dandaannohuno ate ayyaana calla. Ayyaanakki mereeronke woratto gede huucci'neemmo. Ninke borojjikki uminke qaale ikkikki ikkiyote mannu albaanni uurrineemmote ate qaale kullammora kaa'linke. Arrawonke, afoonke, surrenke baala ati horoonsi'rattora huucci'neemmo. Mootichinke Yesuusi Kiristoosi su'minni. Amen. Paaster Maganu maassirohe, Maganu qaale xiinxallineemmo yannankera iillinoommo. Baxantino roduuwa, techo qummeessinke base noohu Nehimi maxaafa fooliishsho 9 kiiro 15 aana ikkitawo. Ingilizete afiinni, Amaaru afiinninna Sidaamu afiinni la'ne ka'ne xa'monna dawaronke widira hinge e'neemmoha ikkawo. I read the scripture for our today's Sabbath school lesson, which is found for lesson 5 in Nehemiah chapter 5:11. I read from King James Version, New King James Version. Restore now to them, even this day, their lands, their vineyards, their oil groves, and their houses. Also a hundreds of the money and the grain, the new wine and the oil that you have charged them. የእግዚአብሔር ቃል የሚለውን ለአምስተኛ ጥናታችን መግቢያ ከነህሚያ መጽሐፍ ምዕራፍ 5 ቁጥር 11 አነባለሁ። የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል። እርሻቸውንና ወይናቸውን፣ ወይራቸውንና ቤታቸውንም፣ ከእነርሱም የወሰዳችሁትን ገንዘቡንና እህሉን፣ ወይን ጠጁንና ዘይቱን ከ100 እጅ አንድ እጅ እባካችሁ ዛሬ መልሱላቸው። Maganu qaali togo yaanno Nehimiya fooliishsho 9 15 aana gatensanna woyinensa, kaashshu danaati yaate woyinete yineemmoti, gatensanna woyinensa, ejersansanna minensa, insawiino adhitinoyiha woxe, gideno, woyineno, zayiteno xibbi angayi mitte anga ballo techo qollensa yaanno. Tenne aanaati addi addi hedo beeqqinayi sa'neemmohuna, paaster, umi xa'mo'ya ikkitaahu komanni lowo looso loosayi noota, Maganono kaa'layi noonsata, ayyaanaameteno ikko Maganu mine taashshate aana dancha gede harayi noota Maganu qaali kulaankena, mereeroho kayinni manna koffi assiyori, dadilliseyorinna raafshiishiyori noota la'neemmona, hanni maati kuni mannu giddo, hatte Israeelete ooso giddo konne qarra kalaqiyori maatiro haranchi worattonke. Xa kuni manni wona yuummohe gede kuni manni Baabiloonetenni fuleyo fuli wote woxe adhe fuleyo manna dikkino. Dureeyye mannano dikkino. Hakkii fulihu gedensaanni daanni hee're Maganunniha mine mina jammarino. Konne mine minnayi wote saante kaffalleennansa minaaha dikkino, mullaati minaahu. Hakkuyi aana xa mannu qarraminota la'neemmo, hudirinota la'neemmo. Hudirino hakkuyi aana marichi dayi? Moolle daggu. Xeenu bai, xeenu baeenna gidu baino. Gidu baeenna gidu baeenna mannu lowo geya qarramino, ita intayre hoogino yaate. Intayre hooge qarrama wote woxe liqiira hasiissansa, woxe afi'no manni woxe afi'no manniwiinni woxe liqiira gidde ikkitino. Hude calla dikkitino. Hatte mangistera uyinayihu giwiruno no. Mannu qarramino yite mangiste giwire diagurtanno. Giwiruno no, sagale diro, hakkuyinni ka'nohunni woxe liqiidha. Woxe liqiidha wote liqiissitaari konne woxe kaffal amadisiissinayri hasiisawo, konne woxe kaffaltinayinkera qoltinayinkera hiissineeti anfeemmohu, afate dandiineemmohu? Amadisiissinayri hee'rate hasiisawo yinanni wote baattonsa minensa amadisiissino yaate. Qola hoogguro mininsanna baattonsa hakkoye liqiissihunnita ikkite gattawo yaate. Gedensaanni hakkoye calla ikkikkinni baattonsanna minensa calla ikkikki oosonsa nafa uminsa ooso eltino ooso borojjimmate sayisse aa jammartino. Ayeooraati xa uyinanni hee'noonni? Bero Baabiloonaawuyaanete borojjeeti kuni manni. Xa kayi uminsa Israeelete manni giddo dureeyye ikkitureeti woxe liqiissite liqiissitino woxira qallo xa'mitawo, lowo qallo xa'mitawo. Qallo hatti batidhe hadhawo, woxu hakku batira harawo, qola hongayote baattonsa, mininsa, hakkiichi sae oosonsa nafa adhantinota borojje ikkitinota la'neemmo. Hakkuyi ka'nohunni taaga xa ninke borojjimma xoonqaye dangummona tini xa xoonqummo borojjimma xa digattunkewe ninkera xaano ninke borojjehowe bashsho wole gobba manni borojjeeti xa kayinni roduuwinke borojjeeti yite hatte saatera gashshaahu Nahimiwa dagge gunguntinota la'ne gunguma calla ikkikkinni wi'litinota la'neemmo. Meentu labballu wi'linotanna hakkuyinni ka'noonni Nahimi lowo geeshsha hanqinotaati la'neemmo. Na xa gungumanna wi'la dagguhu qarrunniiti yaate. Togoo qarri qarriseennaati Nahimiya dagge gunguntinohu. Ontikki fooliishsho anabbabbiniro tenne la''ate dandiitinanni. Nahimi qoli qolo maati? Macarrashaho goofimarchoho konne qarra hiissini konne qarra tirate marcho assini? Ontikki fooliishsho Nahimiya nabbabbe ani yeemmo tenneeti. Paaster Mootichu maassirohe dancha gede assiteeti woroottonkehu. Miteekke roduuwaho macciishshitayinna daa''attayi noorira kaa'la ikkiro xa yiitto base Maganu qaali giddo Nehimiya onte mittete ontete geeshsha nooha rahe nabbawe kae suffawo xa'mo'yara hige saeemmo. Maganu qaali togo yawo. Roduuwinsa Ayihudu aana bayira dagatenna minaamansa raare ikkitu yawo. Duuchuno labballunna seennu oosonsa oosonke duuchaho. Inteno lubbote hee'neemmo gede gide hidhino yitawonka yawo. Duuchuno hudete kainohunni gide hidhinammora gatenkenna woyinenke minenkeno amadisiinsoommo yaanno ya. Wolootuno nugusu gibirira gatenkenna woyinenke amadisiinse woxe liqii'noommo. Xaano maalinke roduuwinke maali gede oosonkeno insa ooso gedeeti. Xaa nafu labballunna seennu oosonke giddo borojje ikkitara uyinoommo. Xa nafu seennu oosonke giddo borojjoote borojje ikkite heedhaari no. Jajjabbu woyi massagaano gatenke woyinenke amaddinona gatinsammonsarano didandiinoommo yitawonka yaanno. Hakko daafo konni coyiti yaate dagate mereero hifatanna caaccaawa qarra abbinohu konne coye ikkinota Maganu qaali kulanke. Paaster Suffaw xa'mo'ya hatte yannara borojje hidha woyim borojje cea rosantino hedooti woyim mannu assi're galinoreetina hanni Seeru Maganu hajajo hedo sa'a woyim hakkuye Maganu hajajo gede hattee Maganu hajajo badhe qola yaanno hedo aana harancho coye kayisattonke. Hakkawaro nooti Israeelete higge manchu qarramiro baattosi hirawo gede, baattosi kira aanno gede, hakkiichino sae baatto calla ikkikki oososi nafa qarramiro borojjimmate hirara, umosino sayise hirara higge fajjitawo hakko noo hakkawari manni. Xa konne la'neemmo wote hidhituri hiiqqiteyoti higge dino yaate. Sa'iyoti higge dino. Disa'io higge higge taata. Noo gedeenni qaaluyi haa'niro higge fajjitaonsa baattonsa baatto hidhateno oosonsa hidhateno higge fajjitawo yaate. Mamii daggute yatini gunguma yiniha ikkiro higge fajjitaona hegerera borojjo ikke hegerera borojje ikkita heedhaa gede dikkito higge fajjitaa. Lee diro ceantu gedensaanni lamalki dirira borojjichu keere fulawo yaate. Hakkoye woxe qolano hoogiro. Mereeroho kayinni hakku lamalu diri iillikkinni mereeroho kayinni liqiissihura qolaaha woxe afi'riha ikkiro woy isira fiixa ikkaahu woy umisi woxe afi'riha ikkiro hakku barri lamalu diri wo'mikkinni keere fulate wolaphate dandaanno. Awote kayinni lamala diro agareeti fulaahu. Mitteteeti. Woxe liqiissaa woteno wolootaho Israeele ikkitinokkirira liqiissaa wote qallo adhe liqiissaa gedeeti higgeta. Umisi roduuwira Israeelete aanno wote kayinni liqiissaa wote kayi qallo nookkiha liqiissaa gedeeti higgeta. Xa kuni manni uminsa roduuwinni wiinni lowo qallo adhannaati la'neemmo uyino woxira. Hakkoye baatto amadisiisanna la'neemmo, baattonsa adhanna la'neemmo. Higge nafa yituha ikkiro rodooho higge yitaare nafa agurre mulla kaa'linaraati Maganu qaali irkisawo jawachishawo. Kaa'liniro danchaho. Qarramayi noohura ea fulaa hooginohura anera wo'me hee'reennae qarramoommo rodoo'ya yee anewiya daanno wote mulla tirriro ma ikkawo isi. Woxu hegerera meessi ledo hee'raaha dikkino. Meessi ledo hee'raahu hegerera rodoonke. Konnira higge nafa yituha ikkiro higge yitaha agurte rodiinsara kaa'lateeti hasiisaahuna woxe liqiissite liqiissino woxira lowo qallo xa'mite hatte qallo qola hoggaa wote hakko woxe qola hoggaa wote baattonsano minensano oosonsano borojjimmate adhansa hakkooti soro no hakko daggeeti hakkawaro insa gashshaanohura Naimiwa dagge wi'litino. Naimi tenne macciishshi wote sammi yiino. Hanqinota la'ne. Hanqinota la'neemmo. Bero kuni manni borojjimmate waaga kaffalle fushshini, daafurre fushshini. Xa ki'ne borojje assidhinanni konne manna? Umi'ne borojje assidhinanni konne manna? Meessa daafurre woxe kaffalle fushshinoonniha borojjimmate fushshinoonni manna yee Nahimi hanqinota la'neemmo. Nahimi dancha manchooti. Kuni manni daye wi'lita insara hanni yitinoere qollaa'nena yee mishe diagurino. Higge faqqaddaansa tenne assate yeeno diagurino. Na Hanqiyotanna hanqe mittu gashshaanchi gede hasiisaasire baala assiyotaati la'neemmo. Na higge yitaana higge yitirono higge yitaare baala higge mabte uyita heedheennae higge taare agure hakkiichi alee sae rodii'yara dancha assateeti Magano ammanino manchi gede anera hasiisayo ikkina higge taae yee adhate dihasiisanno. Xa kuni manni higge yitaahunni saeeti qallo adhayi noohu, baattonsa adhayi noohu, qaaqquullensa ceayi noohu, higge taawi nafa quwa saeeti yaate. Kunniraati Nahimi hanqinohu. Paaster Maganu maassirohe dancha gede assiteeti woroottonkehu. Baxantinoe roduuwa kowiicho lowo geeshsha roso adhinammora hasiisaa coyi no. Hakkuno maati? Tini ikkitayi noohu di dagate yinanni manni mereero Maganu egenninokki manni mereero di ikkino. Maganu manna Israeelete ooso yinanni manni mereero di ikkayi noohu. Israeeleteno ooso ikkite Maganu coyira base afidhinokkiri kaaddinori yinanni manna di-ikkino. Ayyaanaamimma hee'rayi noo mannaati. Baalunku liqiissihuno liqiirihuno Maganu mine minayi no, Maganu katamira huxxa huxxayi noo mannaati. Hattino ikkite heedheenna kayi mereeronsa mayi no? Ku'u ko'oye miica, ku'u ko'oye qarra irkire ko'oye aana qarra leda noona techono umonke seekkine la'nammo hasiisaa coyi no yaate. Miteekke Maganu mine e'ne fulloommo daafo woy cimeessa woy kwayere woy wongeelaawe ikkinoommo daafo coyi taaloho ninke heeshsho aana yaa dikkino. Soqqamayi noo manni mereero nafu lowo qarri lowo soro ikkitinota la'neemmona umonke seekkine la'nammoranna xiinxalline taashshinammora hasiisawo taashshinammora hasiisawota Maganu qaali kulaonke. Miteekke techo hattoo coyi mereeronke dino, borojjeho yinayihu dino, wolaphate yinayiri albi gedeeri dino yinammora dandiineemmona mittoricho maricho macciishshummo Ameeriku giddo noo coyiti Itophiyano woleno la'a yeeti ammaneemmohuna hatte jawa gobba giddo honsawo anga xibbuyi honsawo anga ikkitawo ikkawo woxe ikkawo jajja afi'reyo manni xibbuyi onte anga ikkaho ya onte tonne anga ikkaho gobbate giddo honsawo anga ikkawo jajja amadino. Mannu giddo honsawo anga ikka manni mageeshshi jajji noosi yaate? Xibbuyi tonne anga calla ikkawo jajji yaate. Hakko daafo dureessunna ku'uyi mereero noo badooshshi mageeshsha jawa ikkiro kuni callu leellishaankeha ikkinota la'neemmona ninke qarqarano dangummo rattooti. Shiimu mannino lowo geeshsha alege gotti yiinohu miinjuyi, rooru manni kayinni qarru aana noota la'neemmona Maganu anera ikkinoricho assae woyite dihakkoye hanqafi're hakkoye Magano'ya assi're millisammoraatina hakkuyinni horonsi're isi ayirrinyira rodii'ya rodoo'ya danchummara qarra tirate heeshsho woyyeessate horonsi'rammora ikkinota afe heeshsho'ya hatteenni seekke biddi assa hasiissanno yaate. Paaster Mootichu batise maassirohe. Kowii suffawo xa'mo'ya wona atino kayisittonte gede tenne macciishshi gedensaanni Nehemi qaafo adhiyota ikkiyore assiyota Maganu qaali kulaankena hanni tenne macciishshe kae Nehemi assiyoricho haranchuyi worattonke. Nahimi maxaafa ontikki fooliishsho kiiro lamalate tonaa lamete geeshsha nooha la'neemmo wote mannunnita raare macciishshummo wote lowo geeshsha hanqummo yaate. Wodani'yano qaagummo bayiraadda gobba gashshitaare wole dagano mitteenni lowo daga gambo woshshummo yaa. Hakkuri woshshe gambo woshshe wona yuummo'ne gede konne manna ninke taaga borojjimmatenni uminke fajjonkenni baante keere fushshinummo, wolaphaa gede assinummo. Xa ki'ne konne manna ceate, oosonsa borojje assate, baattonsa adhate hasiisaa'neni? Roduuwa'ne hidhitinanni ki'ne umi'ne roduuwa yee hanqummonsa yaa. Konne macciishshu gedensaanni hakkuri hidhituri qoltaare hooggiyo sammi yitiyo yaanna la'neemmo. Qoltaare hoogge sammi yitiyo yaanna la'neemmo. እና hakkuyinni goofimarchoho qolleemmo adhinoommoha yiteyota qaalu kulaankiyo. Uminke abbinummoro xa tenne sokka macciishshitinanni roduuwi'ya ki'ne ikkitinoommero ninke ikkinummo ane ikkoommoro maassineemmo togoohu daye qarramoommo qaaqquulle'ya assineemmori dino yiiro saante noonke aqime noonke maassinammokka yee hedeemmo. Tini taarike mulla disaafantino koye. Ani afummo geeshsha ani lamoommo akkawaawera hattoo daannoote mitu mitu tiraahu no shiimare irkise sayisa. Bashsho ani no hakko no moore manna shekkeere qarrissa hawa intaari dino hudeno amaddawo shekkeereno xiwanuno amadawo hakkawote kuri xa saante afidhinori insano durimma shiteenna ikkikki lowo woxe afidhino daafira ikkikki koye shiima woxe afidhino dugge agarte ati maara baattokki hirte diakka'ma maara reyatto yita hasiisaasihu lemoonna sajjoo birraati hakkoye xa anewi konne tidhite ga'a qolattoe naa afi'rittote yite duyita dugge agarte baattosi xibbunna ontaawunna lamu xibbi birrinni shiimu woxi baattosi hidhita. Teyo shiima murte hidhita daanno diro shiima murte hidhita macarashaho goofimarcho hakko mancho fushshite hunteenna baatto insata ikkita yaate. Ille'ya laoomma hattooricho. Liqoo uyita wote ontaa birra uyituro xibbe birra qolaa gede assite farransiisa. Adhaa wote adhaahu ontaa birra liqiiroommo yee difarramaana xibbe birra liqiiroommo yee farrama. Diro wo'ma diagarrayi. Hawado uyinoonniro xibbe birra adhinayi, ontaa uyine xibbe adhinayi arrooti. Xa teyo geeshsha hattoori gateyo yitine heddinoonte xaa geeshsha hattoore yaase dugga agartaari no dureeyyete yinanni manni shiimu manni hatto assite hatto assite manna baattosinni fonqolte guddeyo hattoowi no hattoore assinanni xa teyono digateyo hattoori. Hakkuyira gashshaanchu Nahimi hanqinota la'neemmo, hanqeenna mannuno malse hoogino. Ki'neno duwa'ne hidhitinanni woxuyi bero meessa insa kuni manni wolaphaa gede woxe kaffalle fushshinina xa ki'ne galagalte ne konne manna borojje assidhinayi yee hanqi wote qoltaare hoogge xa ninke qolleemmo adhinummoha baala baattonsano hakkawote woyinete xa ninke buni gede Insara ikonomensa minceraina ikonomensa hortinohu woyinete aanaatina woyinensano baattonsano qolleemmo yite Nahimi ledo hasaabbinotaati la'neemmo. Paaster Maganu maassirohe dancha gede assite woroottonke. Lame xa'mooti gattaaetina umiti xaaro yaanno coyi no hakkoye Nehemi maxaafi aanana. Hanni marichoho tini xaaro? Nehemino mayyee xaarsiisi? Xaaro isi mayira hasiissuro haransite worattonke. Xaano Nehemiya ontikki fooliishsho tonaa lamenna tonaa sase la'neemmo wote Nahimi konne manna seekke jawaachishe coyi'rita konne ooso borojje assitine ce'inanni ki'ne umi'ne roduuwa yee hanqita tonaa layinki kiiro aana qolleemmonsa insawiinni adhinoommore baala ati yiitto gede kulittonke gede yiittota assineemmo maahoyye yineemmo qolleemmo yitino. Hakkuyi gedensaanni konne coye kaajjishate qoltinanniro xaarre''e xa yii. Xaarre''e. Tonaa sayikki kiiro aana uddano'ya haa're kayise albansaa giggishshummo yaa. Albansaa uddanonsa uddano'ya albansaanni togo asse giggishshummo gedensaanni tenne xaaro diigihu tenne asseemmo yiita assaakkihu Maganu iso qaesiwiinni giggishshosi hatto assee hatto asse giggilo hakku manchi giggileyoha ikko afi'reyohu baalu giggile baosi itikki giggilo hattoo manchi yee xaafiseenna hatti gambo ameen yitino ishshi ikko yitino yaate. Mayyaate hatti qolleemmo yitino qola hoongummo xa qolleemmo yaa afuunni yaa calla dikkitawo konne manna afewo umisi manna ikkiyo daafira. Xaaro kayi mannu lowo geya waajjawo ayirrisawo. Israeelete Buluy Kidaanete maxaafa aana abbambeemmo wote xaaro togo assite usurtaate manna. Mannu mitore xa'niha ikkiro xa'niha ikkiro Magano tenne assittoero konne eemmo yee xa'niro xanosi qolate hasiisawo. Qola hoogiro kayi Maganu hanqawo yaate. Mannu Maganu ledo xaaro eiro hakkoye Maganu ledo eino xaaro wonshate hasiisanno. Wonsha hoogiha ikkiro Maganu hanqawo yaate. Xa'na hoogiro xa'ninokki daafira qarru dino. Maganunniho yee xa'nihu gedensaanni xanosi wonshate hasiisanno. Addis Kidaanete Anaaniyanna Saphiira yinanniti yinanniri galte gashshaanchu baattonke hirre hirroommoha gudinse Maganoho uyino yite xa'mitu. Wona baattonke Maganoho uyino yaa hooggoommero baatto insate. Xa'maansaho dino. Xa kayinni Maganoho uyineemmo yitu gedensaanni yite hirtu gedensaanni hatti baatto baatto hirri waagi gudisame Maganunniho. Hirtu gedensaanni gaabbite gama maaxidhe gama haadhe daggino. Taa gaxanonsa gama uyino yitaata dikkitino gudinse uyino yitaate. Hakkuyinni ka'nohunni Maganu hanqeenna woxi'ne ki'ne ledo bao yeenna insano lamunku qomantinota la'ne qomamantinota la'ne. Zahulqi maxaafira sajjoonna lame la'neemmo wote mannu Maganoho silattiro hakkoye Maganoho xano eeyoha Maganoho tenne asseemmo yee xano eeyoha hatte xanosi wonsho xanosi hiiqqoonke yaanno. Zedaagimini lemiina sase lemiina mittete lemiina sasete geeshsha noo la'neemmo wote Maganoho xa'nittoro xanokki wonshi'rate daafurtooti, keeshshitooti, rakke wonshiya. Makibibi maxaafa 9 kiiro 4 na 9 la'neemmoteno xanokki wonshiyanno na konne manna xaarsiisiyo. Uddano togo asse giggishshayi asseemmo yita xa tenne asseemmo yita assaakiyu togo ikke giggilosi yee mulla ikko fano ikko mulla ikko giggilo yeenna ikkona yiteyo baala daga kaajjisheyo yaate mageeshshi geeshsha mannaho uurriyo mancho ikkiyota Nahimi mulla qaaluy calla togo lawashshi asse uyineemmo yiteyona yee calla daguriyo xaarsiise mannu xaarote agarawo daafira lowo manni xaarote agarawo daafira xaarsiiseeti tenne guddaye tiriyo. Paaster Maganu maassirohe dancha gede assiteeti woroottonkehu. Kowiicho gumulote xa'mo'ya ikkitaahu Nehimi hiittoo massagaanchooti yinanni woyite lawishshu massagaaho. Usi umisi albaa sae asse yaannota assay ikke yaannota ikkay lawishsha aanni massagaaho yinammora dandiineemmona hanni tenne yaate irko ikkitawonke dhagge nooro Maganu qaali yaannota haransite worattonke. Xaa geeshsha Nahimi maxaafa ontikki fooliishsho kiiro mittete kayinse la'nay la'nay xa 14 iilline hee'noommo kiiro 14te 15 geeshsha nooha la'neemmo wote Nahimi hiittoo manchootiro la'neemmo. Andanya umita la'neemmote Yihudaho 12 diro gashshino Nahimi 12 diro lowo yanna 12 diro gashshate konne looso adhiyote konne looso loosummoro duroo'meemmo yee jiro hasi're diadhiyo. Hoogiyoha dikkiyo isi wonayi loosayi no loosi kunninni yiyo loosooti. Nugusaho sagale shiqishaaho. Konne looso adhiyote diduroo'mate yee adhiyona kaa'lateeti. Umisi dirsha isiwiinni hasi'nayire isi assate dandaannore assateeti. Ikkina jiro hasi're dadhino. Hakkuyi gedensaanni hatte gobba higge mannuwiinnisi giwire gamba asse adhara gashshaancho ikkino daafira giwire gamba asse adhara higge faqqaddaasi. Mannuwiinni giwire nafa dixa'mino isi hasiisaasira. Damoozasi calla damooza afi'nohona hakko damoozisinni calla galiyotaati la'neemmo. Woluwii adha agurranna 150 mancho minese giddo qallawaawo isi. Afiraamu manchooti yaate kuni manchi. Afi'noha sammi yee duu'naaha dikkiyo, afi'noha wolootu ledo beeqqanno. 150 mancho Ayihudoota minensa minesi gashshaa soodo afoo seekkidha hakkooti, barra hakkooti, hashsha hakkooti. 150 mancho hiittoo dureessaati? Hakkiichi nafa hakkoye calla ikkikkinni wolootuno daddaluno ikko loosu mikinaati daggaori Ayihudootano ikkito Ayihudoota ikkitinokkirino daggaote isiwa fooliishshidhenna itise hayikkiseeti harisaansa. Mittoreno hizbete woxe dagate woxe mittoreno ikkitinokkita nugusaho kulannaati la'neemmo. Ani kunni albaanni noo gashshaano gede giwire adhate gamba assate abba yaate mabte no dandeemmo hasi'rummo akkiro. Hattee nafa hasi'rummokkinni umi'yaha beeqqanniiti sayisoommo yee coyi'rannaati la'neemmo 12 diro wo'ma. Na adhaaha ikkikkinni aanno manchooti yaate. Macarrashaho silxaanesi aguri wote Dancha surre umisi giddo wodanisi giddo qirri yaannosiri nookkiha tenne assitto yaati tenne mooritto yaati togoowa badda'litto yinayiri nookkiha adhe ikkikkinni oye bire noowiinni alee duroo'me ikkikkinni noosiha beehe fulinotaati la'neemmo. እና Nahimi hattoo manchooti yaate. Kaajjado gashshaanchooti, buxichoho uurra manchooti, halaaleho uurra manchooti, sharro hasiissanno darga sharramate bashshi yaannokki manchooti, wodana shaqqado wodana afi'nohu buxichu beeqqaa manchooti, noosiha beeqqaa manchooti, macarrashaho nugusu albaanni uurre mittore umosi heeshshi assikki togo ikke illesi lae nugusu yite ani togooho adhoommori dino wolere yee kulanna dee'ni togoonni kassansoonni hebe dino nugusu ate togo togo yitaa he'mitaa diinosi maara he'maatiyu dino togoo manchooti Nahimi na coyi'ra calla ikkikkinni coyi'raaricho hee're heeshshosi aana leellishawo manchooti Nahimi. Paaster Maganu batise maassirohe baxantino roduuwa macciishshaanonkenna daa''ataanonke techo xiinxallonke giddoyi bayira roso afi'noommo yee ammaneemmo. Lame sase coye calla kayisate geeshshira techo komanni sainohu roore anga diborreessinoyi hajajooti. Kayinnilla hajajote hedo የህጉ መንፈስ ወይም the spirit of the law yinayiricho sainotaati la'neemmohuna mitto coye Maganu qaali giddo borreessinoyi hanafu ikkiha ikkiro mayiraati Maganu mayyaate hasireeti yitaata seekkine la'a hasiissaanketa la'neemmo. Mootichinke Yesuusi te uulla aana rosiisayi hee're Muse togonna togo asseeno'neta qaagginayi ani kayi togo yeemmo'ne yaanni hajajo xawisayinna hedose widira wonshe massanna la'neemmo. Muse dikaphiyo woy kayi Muse yiinori busha coye diikkiyo. Kayinnilla Yesuusino yaanni mayyi umo kayinni dihattooti lawishshu geera Muse labbaahu meyata adhiyota tirara hasiisiro tiroseta leellishshawo borro oye tirosena yaanno. Hattino Muse yaara woyyate hari kawiiyye shorrantenni borro oye tini mancho woleno assidhaa ikkiro woy kayinni addi addirino hee'raa ikkiro hatteera kaa'laosericho oye harisara Muse fajjinota la'neemmo. Yesuusi kayi mayyii? Muse hatto yaasi yiino. Umo kayi dihattooti. Hakko daafo tidhama giweemmo yaanna Maganu qaale hakko qarqara kulinota la'neemmona. Techono Maganu hajajo tonne hajajono ikko wole Maganu yiinotano ikko la'neemmo woyite di fidale calla di togo yaa taalote di taalote kune qaalu no dino yitaata calla ikkikkinni Maganu tenne yaanno woyite mayyaate hasireeti? Hajajote hedo maati? Hajajote manfase maati yitaata seekkine la'nammo hasiisawota Maganu qaali kulaankena. Woleno gumulote paastere dancha gede asse kayisino Nehimi lowo geeshsha hinaasiisa massagaanchooti. Ani Nehimi gedee mancho, Nehimi gedee massagaancho ikka lowo geeshshaati hinaasoommo. Xa duuchu manni mayyaanno qeesootu qaale kultaye diasseemmota assena yeemmo'neta asse yitawo yinanni. Ingilizete afiinnino Amaaru afiinnino macciishshoommo. Do not what I do but what I say to do፣ የምላችሁን አርጉ እንጂ የማደርገውን አታርጉ yaanno duuchu manni yinanni. Nehimiya hattoo mancho di''ikkino. Yeemmo'neta asse, anino asseemmore asse, lawishsha ane assitine adhe yaanni massageyo massagaanchootina techo ninkeno Maganu qaale rosiinseemmo woyite, Maganu mine soqqammeemmo massangeemmo woyite ane asseemmota agurtine yineemmo manna ikka dihasiissanonke. Maganu qaali yaanno'neta asse, Maganu qaale rosiisummo'neta asse, anino asseemmota asse yineemmo massagaanonna soqqamaano ikkinammo hasiisawota la'neemmo. Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalawa xiinxallonke sunfayi leekkita assineemmoha ikkawo. Leekki xiinxallo birxichi yaannohu The Reading of the Word, Maganu qaale nabbawa yaanno birxicho afidhino. Daggawo lamalawa hattee xiinxallo ledo assineemmoha ikkawo yaate. Techo xiinxallonke aana kaa'liyonke Magano galantayi, macciishshaanonke, daa''ataanonke, gobbanke, daganke Maganu albaa shiqinsheemmo yanna ikkitawo. Galanto. Annankenna Mootichanke, bayiru baxillikki, bayira maarokki, qaalekki higge higge maccankera wodaninkera soatto daafo galaxxineemmo. Annankenna Mootichanke, qaalikki yaannota assa hooga xawo coye atewii xeerti'rate. Kayi qaalikki giddo nafu fajjaminoha ikke ate hedo, ate ayyaani mayyaanno yaannota la'neemmora gotti yitino hedo, jawa ikkitino hedo amandammora techo kuloottonke daafo galaxxineemmohe. Yesuusi coyi'rayi dagate, Muse wodani'ne dunduru'ma daafira, wodani'ne kaajja daafiraati hatto yinohu, ikkiina umo hatto di''ikkino yaanni coyi'rino. Qaalikki giddo noo coyi baalunku ate hedo di''ikkino. Cubbuyi umboommo daafo umbommowii shiimare calla gotti assate no yite yoottonkeri no. Ninke kayinni dishiimare calla gotti yaate coye la'nammorana techo wo'ma ate hedo widira cubbu daasira albaanni noo ate hedo widira lophinammora amaaloottonke daafo galaxxineemmohe. Mootichankenna Annanke macciishshaanonke daa''ataanonke noowa baala maassi'rattora, ate hasidhaahe coyi aana baala kaa'lattora baala dandaatto Magani ate ammane gatate widira, atenni lophate widira, atenni wolaphate widira baalanka lossattonkera iillishattonkera huucci'neemmo. Addi assite gobbanke la''attora, anna'yanna mooticha'ya suweyokkire suwisattora, addi addi qarri aana noo roduuwira qoteho uurrattora huucci'neemmohe. Galaxxineemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi. Ameen. Baxantino roduuwa, Mootichu eltoyi daggawo lamala xaandammo geeshsha Maganu maassi'ro'ne, keerunni. Mannu mishirono dimishironkena Maganu batise halashshinonkena Arenke belanke macciishshe qolena Guwenyu ikkosi indidonke fenna Mannu mishirono dimishironkena Maganu batise halashshinonkena Arenke belanke macciishshe qolena Guwenyu ikkosi indidonke fenna.